Hey, salut les gars! Le truc la semaine, une petite roulette qui est lousse. Bearing est jamais puis il a commencé à tourner dans la roulette. Un petit truc pour remédier à ça. Je vais allumer mon phare. Bon. Alors, regardez. Une roue quand elle est lousse comme ça. Ok, la botte est pas lousse. C'est le bearing qui... Il y a un jeu à l'intérieur. Le bearing est fini aussi, là, mais je vais vous montrer comment remédier à ça sans être obligé de changer la roulette. Parce qu'on sait que les roulettes sont pas mal chères, hein, ces roulettes-là BRP. Fait que on va montrer le truc la semaine pour réparer le lousse sur un roulement de roulette. On va commencer par enlever la barrure, le snap ring, avec les pinces snap ring. On va enlever le roulement. Ça se fait bien aussi avec un marteau puis une grosse douille. Là. Dans un étau aussi, ça peut se faire. C'est sûr que l'idéal c'est une presse. Fait que j'enlève le vieux bearing, puis là je vais nettoyer tout ça. Je vais nettoyer le trou comme il faut. Puis on va vous montrer le truc. Bon, pour enlever le lousse dans notre roulette, on prend un roulement neuf et puis des beaux Ziploc congélateurs. C'est en spécial cette semaine chez Maxi. Moi j'y vais avec deux épaisseurs, c'est-à-dire 4 épaisseurs. On le plie en deux. On met juste entre le bearing. Là j'ai mis un petit peu de graisse aussi, ça aide. Là. Un petit peu de graisse, je le mets ici. Là j'ai pressé mon bearing. On va approcher pour voir. Ok, puis je viens finir de le rentrer avec il y a tuyau ressorti. On le rentre comme il faut le plomb. On rentre jusqu'au fond. Je viens avec un couteau. Je vais couper l'excédent. Je viens nettoyer la coche pour le snap ring pour être sûr qu'il n'y ait pas de plastique. C'est beau. Je vais remettre mon snap ring comme il faut, à sa place. S'assurer qu'il est bien rentré dans sa coche. Puis on vient juste couper l'excédent aussi de l'autre côté. Juste couper là, pour que le boulon il passe. Là on va mettre le boulon avec le washer. Puis là, il va venir arracher le reste du plastique. Là, après un tour, là, le plastique va arracher, là, puis ça va être correct. Fait que c'est ça le truc la semaine. Je vais le remettre sur la machine, vous montrer qu'il n'y a plus de lousse. Ok, bien nettoyer la portée du bearing ici, s'il y a de la rouille ou de l'oxydation. Nettoyer comme il faut, mettre un peu de graisse. Ça se démonte bien là, la prochaine fois. On remet notre roulette. Notre boulon. Et on n'a plus de lousse. On a le lousse normal du bearing, mais on n'a plus de lousse dans le plastique. Et voilà. C'était le truc la semaine, Steph Skidoo.